namabe Komita makweli namabe Ira bantu baita bange twasinywe kolera Ira bantu baita bange twasinywe kolera Twagotera tokora twaigwana endo yondosi Twagotera tokora twaigwana endo yondosi Nyara twaringi gutara ekenyoro kyanya chenge Nyara twaringi gutara ekenyoro kyanya chenge Twaringi na edwinyi masita omwana urumukaya Twaringi na edwinyi masita omwana urumukaya Kanyara banta bange baikarase teise bakolera Bagatotebya nomo muragete usiro mugwana Igabekere tuyesu masamba rwagakeka mwita Nomo subati oyomba bamenyete nere ngakiendambe Omo subati omo gakoeni akwete kale Omo subati omo gakoeni akwete kale Magatiga chibesa chinyinge mona sebengi yaye Magatiga chibesa chinyinge mona sebengi yaye Nabana bomo subati oyo konyora mbarakina Nabana bomo subati oyo konyora mbarakina Kalika sebengi momuro inoyo yomonene Kalika sebengi momuro inoyo yomonene Umbeti yarenga maene nigari kungainereja Umbeti yarenga maene nigari kungainereja Nigata geto momuro ya moruselie chibesa Nigata geto momuro ya moruselie chibesa Ase bengi kyagera tamanyete umucho Nairobi Ase bengi kyagera tamanyete umucho Nairobi Omanya bane binta babura kamokara Omwaru chali yaburi koruja kimayako Wala sana sogo siyo muriyo mwanjwa Beatrice Bantola bari pelaki Okoro bagate bakangi monibi otalimbo ganga Okoro bagate bakangi monibi otalimbo ganga Karo momuro ya ruse tekibese ase ebegi Karo momuro ya ruse tekibese ase ebegi Era karusheli buisirini akamoe chile Era karusheli buisirini akamoe chile Ekero musubati oibonere achete kumanya Ekero musubati oibonere achete kumanya Akamujake bina akamoira pakakoti Akamujake bina akamoira pakakoti Naigabu kotinyo momuro ibona kamugwa Naigabu kotinyo momuro ibona kamugwa Musubati akagwato nenda mwamubonera kamuita Musubati akagwato nenda mwamubonera kamuita Tiyanguringa semya bamura baita semwaika Tiyanguringa semya bamura baita semwaika Ogororo komuje ayo namangana endete Ogororo komuje ayo namangana endete Sama tukarero endwali enenero njajita Sama tukarero endwali enenero njajita Etalina lyogo eligeti gokoleze kwe Etalina lyogo eligeti gokoleze kwe Asine komwe se tatu Akoroba te wetanga kino yo to kalambinde Wana rende ke to muswati yo yaro mwako yani gasirete Ana to manya gosida ro moitete Wana rende okumanya kanyoro mumuro kodi skulu aiga okugata munambo saniga Wana rende ande nda korete ke baka chakalika sebe ninga kinya no mwana yo manene Bakana kurusi we soro le no tamanye tairu mwana yo ya no mworo kere muna bako beka chise aru stress Wana rende to mwana yo muna bako baka ta kagumo nibyo taimo ganga mumuro ina ya karamo na bakana kurusi batumia Maria na wacheta karusheli kuisiri nera kasiekera Wale karumusbati yo ati kumanya kai mbubi bobe Amoya na ande bina kotini ando mumuro ya kamubwa Wana lende ke tomari ga jito komwebera ndo kumanyoro kererie sumo akamoita Wana gato gutara bwe kenyoro kyanya cyenge kigati Maka na ba ozewe umwana bwa kana bantu cyogotera Ara ibona kwandire Makana ko ro kumuchira tayo Ama tukakarere nda bakamba karo kiyo muchira abana bakina Akiri rero nando konyora ngabasanya bagusepora enibo urwabo mujoyo Ndabati abana bamare mbatande Onicho Ado no mano mito kitana otet Omondara kwanga nyama ni musima Wama iga barusi yao Bangga banget
ndavaka vakubusabusabusa nyakala chivenu chivatikalire akukaninga tata eviyesenga viyere mwana bwava